wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Dan yang mukarram Bapak Tuan Guru yang kami hormati dan muliakan, Bapak Ibu jamaah pengajian rahimakumullah, untuk mengambil barokah acara tiang pelungguh sami jelo niki, sore niki, marilah kita mulai dengan sama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, pengajian akan disampaikan langsung oleh Dani Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Kepada beliau, waktu dan tempatnya tiang dawekang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, nabiyyina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Tebareng-bareng syukur jok arepan Deside Allah, lueq-lueq entan pade ucap baos kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, semenuan juaq tipaq keluarge-keluarge Nabi, sahabat-sahabat Nabi, kance selapuq pengikut-pengikut Nabi, mudah-mudahan pelungguh-pelungguh selapuq, kance keluarge-keluarge saq mun pade niatang, baik saq masih irup atau saq wah bejulu meninggal dunie, mudah-mudahan lemaq ileq jelo kiamat mendapatkan syafaah dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Allah, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Allah, ya Nabi, salam, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Mudah-mudahan dengan salawat niki kita semua tiang pelungguh tican sehat, hajat niat pelungguh mudah-mudahan tekabulang isiq Allah, dait mudah-mudahan tican sehat kenyang selamat sampai tutuq bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Nabi bebase, "Iza salimat syahru Ramadana salimatis sanah. Lamun tao pade jagaq pegawean me leq bulan suci Ramadan niki, maka ie jari jaminan tiang pelungguh sami yaq solah sampe setaun malik lemaq. Lamun tao pade jagaq pegawean saq kenaq-kenaq, saq bagus-bagus selame pade araq leq Ramadan, maka insyaallah taun saq akan niki yan selamet karing sekali. Iza salima syahru Ramadana salimatis sanah. Lamun bau isim jagaq pegawean saq solah-solah, kenyekem saq pade araq leq bulan suci Ramadan seni, maka insyaallah setaun saq akan dateng tiang pelungguh sami yam selamet. Ye kembeq gaweq matur, Bapak Ibu, maraq niki silaq. Lamun leq bulan suci Ramadan doang, kenyekem pade lapah, kenyekem pade melet ngenem, kenyekem pade lemes, iniq pade mele dateng ngaji, iniq pade mele berjamaah, napi lagi lemaq kenyeke saq ndeq puase. Kenyekem puase doang iniq pade lumbar, kenyekem puase doang iniq pade dateng. Maka Ramadan niki ie jari penentu berembe ruen tabiat keadaan pelungguh leq taun saq yaq dateng. Ngerti ndeq niki? Ie ampun yaq solah leq taun-taun saq dateng, Bapak Ibu. Napi jari kuncin? Pokoq solah leq Ramadan, karing sekali. Lamun mele solah leq setelah Ramadan seni, marantan Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, sampe bedait kance Ramadan saq taun muri, saq jari kuncin lamun mele tican jari solah, maka pesolah diriq kenyekem saq bedait kance Ramadan semangkinan niki. Nabi bebase, Bapak Ibu, "Iza salima syahru Ramadana salimatis sanah." Lamun mampu kance tao pade jagaq akhlak, ucapan, ndeq pade gaweq maksiat, solah mun pade gaweq kenyekem saq bedait kance bulan suci Ramadan, maka ie jaminan tiang pelungguh sami yaq tican solah leq taun-taun saq yaq dateng. Maka kunci napi? Jagaq ruen pegawean leq bulan Ramadan, mumpung saq pade bedait semangkinan niki. Uli lamun yaq girang ngomeh, ngamuk, ngompat, sili, botok, yakin Bapak Ibu, bulan muri masih insyaallah botok kemuah. Ye jamaq-jamaq niki. Ye, lamun mampu tiang pelungguh sami pade jagaq ucapan leq bulan suci Ramadan, insyaallah di luar bulan suci Ramadan selame setaun niki Bapak Ibu, tiang pelungguh sami insyaallah yam tican tao pade jagaq ucapan. Ye kembeq uwah pade berajah leq kenyeke saq bedait kance Ramadan. Ye cobaq silaq. Lapah temangkin, Ibu. Lapah, Ibu. Ye serius, tiang doang. Lapah ke. Melet bekelor, santer. Laguq Bapak Ibu, dakaq jaq meni kelapah, kan biase dengan lamun puase seno kan telu yam pade enget, Bapak Ibu. Dengan puase niki Bapak Ibu tame jok basen ulama. Salasun la yulamu ala ghadabihi. Lamun araq telu niki Bapak Ibu, anden yaq sili saq telu niki, maka dendeq tontoqon. Lamun sili saq telu niki dendeq tontoqon. Mbe saq telu? Al-maridu, lamun dengan penyili gare-gare isiq kanden saq sakit. Wah, mendait dengan sakit penyili ape ndeq? Oi, agama. Saq paling rentanan penyili kenyeken sakit dengan toaq sakit. Dait tiang model niki, mohon maaf Bapak Ibu, ye penyili tiang lamun sakit. Maka lamun tesili isiq dengan saq kenyeken sakit, enget-enget tiang pelungguh sami uam saq pade ajin. Lamun sili jok pelungguh, muq dengan seno kenyeken sakit, maka pelungguh saq tesili isiq dengan sakit, dendeq baiq tontoqn malik isiq sili. No, kan? Ha, angkaq ie kenang ke niki. Ndeq naraq kenem tiang pelungguh sami yaq tontoq dengan saq sakit isiq kanden saq sili, berarti pelungguh saq sehat pade entam sakit. Enget pire kali bedait tiang Bapak Ibu. Sai niki taoq engat ruen buktin, leq papuq ke. Araq papuq kelaeq taun mate Bapak Ibu. Oi, agama, baruq engkah tebeng ngupi, dakaq meno maliken mele teseduhang, kesekat temunin. Lasingan ken laeq ndeq naraq dengan kadu gas. Ape kadun Bapak Ibu? Gobok. Napi kadun? Gobok, jangkih. Mance niaq bangkal, sili Bapak Ibu. Sekatan yaq embel kupi ne leq gelas no, sili, Bapak Ibu. Maka ie ne kenen papuq kaq nine, Bapak Ibu. Baik, ne kenen care niki. Aneh, lamun sili-sili ruen tatiq te jaq, ie kenyeken sakit. Maka enget-enget, lamun tesili isiq tatiq saq kenyeken sakit, maka pelungguh saq tesili seream yaq balesen kadu tedoq, dendeq balesen kadu sili malik. Isiq kanden kembe, ndeq naraq kenen. Ya. Nah, ie kenang keno, mangkin jaq enget, ya kan? Nah, wan saq jujur wah jamaah bini, goyo, ie wanten mun sakit, remesen. Memang mule tetun, Bapak Ibu. Laguq pelungguh harus sadar, ie kembeq kadang-kadang gawen penyili dengan saq sakit, isiq kanden saq sakit laloq, ie gawen sili. Kurang-kurang sabar, Bapak Ibu, lamun dengan sakit niki maka becaten sili. Maka enget nggih, lamun tesili isiq dengan saq dalam keadaan sakit, pelungguh muam saq ajin, maka dendeq balesen malik isiq sili. Napi bahasa pelungguh? Dendeq nontoq. Ngerti ndeq niki? Ha, tunas Ibu saq niki leq Tanaq Malit niki. Araq wam saq dait penyili-nyili ruen abang-abang ne tu. Wam tesili siq dengan sakit ape ndeq? Wah, nah, lamun tesili siq dengan sakit, memomehen malik ape ndeq? Ah, berarti lamun maomehen malik jaq pade entam sakit. Ya Allah, Bapak Ibu. Ya, serius niki bahasan ulama. Salasun la yulamu ala ghadabihi. Telu dengan seni, Bapak Ibu, lamun sili, pelungguh saq tesili, dendeq tontoqen malik isiq sili. Mbe saq telu? Saq pertame, dengan saq sili gare-gare isiq kanden saq dalam keadaan sakit. Terus saq kedue, mbe dengan sili ndeq kanggo tontoq, Bapak Ibu? As-saimu, dengan saq sili isiq kanden saq puase. Becat sili puase ape ndeq? Pecat. Noh, monyan andang em pelungguh, sai memengat, saq niki leq julu-julu niki. Ha. Ie kembeq gaweq matur, Bapak Ibu, mohon maaf. Sekurang-kurang tiang pelungguh dengan saq kenyeken puase seno, ie becat taek tensi nan. Dengan saq kenyeken puase seno, Bapak Ibu, ie becat sili. Dengan saq kenyeken puase seno, Bapak Ibu, ie becat mele gedek. Maka enget-enget juk tiang pelungguh, lamun tesili muq sementare dengan seno kenyeken puase, maklum-maklum, Bapak Ibu, dendeq mbai yaq balesen malik isiq sili lamun tesili isiq dengan saq kenyeken puase. Tiang, engkah nggih pade entat puase. Ya, pade entat. Cume entam saq teperenget isiq para ulama, dendeq miaq tontoqon. Isiq kanden kembe, belo jari nan. Yok niki leq Lauq Bale, Bapak Ibu, aku cerite sekediq. Laguq ndeq kaq baraq mbe papahan. Niki, Bapak Ibu, ie lantaran beseang. Gare-gare napi? Gare-gare tekambes empung isiq senine, kenyeken saq tokol semame leq lawang baruq meleng bulan puase, muq senine seno jauq keraro kodeq peraras, yen lalo raras beras, tuliq leah. Ha. Kan haq piran-piran jaq, Bapak Ibu, lamun tuis semamen seno muq tokol leq lawang, ie taoqan haq bampet-ampet. Dakan menon tan tetendang empung betis ndeq sili. Laguq demin puase, Bapak Ibu, tuis semamen jam 12 kejelo. Muq seninen yen lalo raras beras tuis leq leah. Muq semamen seno bampet-ampet tetuis leq lawang, Bapak Ibu. Ie haq berembeh entan seninen seno sambil saq meneq-meneq ruen beras engat ruen batu ke apaq ne ke. Muq bakat, Bapak Ibu, bakat tongkelan, bakat tongkelan. Mun ngamuk tutu wah sili. Mbe temulung petun mata, mun kepelek aku menuntung kita. Wih, aran mben baruq meleng, saq keduen kenyeken. Maka nyalaqan, Bapak Ibu, mun tontoq isiq seninen. Langsungan hoi suruq melangah-langah tokol telawang menon. Ih, bu belo jarin, Bapak Ibu. Demen wah belo-belo maraq niki kecewet nin tau tedoq piwih seang moh nani ni mun langsung teseang, Ibu. Seang. Nah, ya ampun, ndeqn perlu tebales. Solahan pade tedoq, ande maq pade dalam keadaan puase, laguq araq ie sili saq puase seno, Bapak Ibu, maka pelungguh saq tesili, mohon maaf. Napi rumus paling solahan? Dendeq malik tontoqn. Ha. Tunas, bapak niki mun puase ngamuk kenape ndeq? Ha, mbe jaq lain laguq wah due kali juk tin ndeq wah engat. Mbe lumbar. Atau kenyeken rebaat puntiq anu no. Puntiq sabe. Oh, nggih. Due kali ndeq wah daiten ni. Nuq monyan roan due mun ndeq dateng. Nah. Tunas ibu, wam tesiliq siq selakian lamun kenyeken puase. Wah, kenyeken saq tesiliq siq selakian seno mum tontoq nape ndeq? Oh. Nah, lamun dengan berilmu, Bapak Ibu, lamun dengan berilmu, aden araq jari biden dengan saq girang ngaji kance dengan saq ndeq wah ngaji. Napi memendeng mangkin, lamun tesiliq isiq dengan saq kenyeken dalam keadaan puase, maka paling solah joros seno, Bapak Ibu, dendeq tontoqen malik laun belo nan. Tetu nape ndeq? Ha. Terus saq terakhiran. Saq mbe tiang pelungguh sami di antare dengan anden yaq sili muq dendeq balasen malik isiq sili, al-musafiru, dengan saq baruq noleq bekelampan. Coba. Dengan saq baruq noleq bekelampan, apalagi bekelampan jaoq. Lamun dengan baruq oleq bekelampan jaoq niki, Bapak Ibu, baruq moleq meken, terus baruq moleq begawean, muq terogot-terogot kadang-kadang emosi mape ndeq. Hemeni lalun takal lalah lalo bareh kembe julu une. Nah, enget maklum-maklum ibu nggih, baruq noleq. Araq wan lumbar, araq wan laiq, maka lamun penyili dengan saq baruq oleq begawean atau araq wan bekelampan, Bapak Ibu, anden yaq sili, mohon maaf, pelungguh saq tesili, dendeq bae yaq balas malik isiq sili. Ngerti ndeq niki? Pire baruq handit nyocok tetontoq lamun sili? Telu. Saq pertame, dengan saq sili siq kanden saq sakit, dengan saq sili siq kanden saq puase, saq ketelun, dengan saq sili isiq kanden baruq oleq bekelampan jaoq. Maka Bapak Ibu, ie jari mukadimah mangkin, muq saq yaq bahas mangkin Bapak Ibu, maraq baruq seno. Lamun selamet tao pade jagaq ruen tanem selame bulan suci Ramadan, insyaallah selamet pelungguh meleq bulan-bulan sampe meq bedait kance Ramadan malik. Semenuan juaq Bapak Ibu, ie ampoq taon berembe ruen keadaan teminggu-minggu setelahan, tergantung keadaan pelungguh meleq jelo Jumat. Ila idza salima yaumul jum'ati salimatil usbu'. Lamun bau isim pade jagaq ruen pegawean eleq jelo Jumat seno Bapak Ibu, maka yam tejagaq tiang pelungguh sami sampe jelo Jumat saq dateng. Jumat seno, ie taom pade jagaq ruen pegawean, pacu pade ibadah, pacu pade wirid, mum jagaq ruen raos. Maka Bapak Ibu, lamun tao jagaq diri eleq pegawean-pegawean saq ndeq kenaq eleq jelo Jumat niki, maka insyaallah eleq jelo Sabtu, Ahad, Senen, Selase, Rebo, Kemis, yam tejagaq isiq Allah Subhanahu wa Taala, pokom saq tao pade jagaq ruen entanem kenyekem saq bedait kance jelo Jumat. No, due hebat Bapak Ibu. Ramadan jari penentu keadaan selame setaun. Jelo Jumat jari penentu keadaan selame seminggu. Namun ie yaq bahas mangkin Bapak Ibu, dakaq njaq berembe-rembe ruen masjid laguq dendeq pade ampahangan. Berembe-rembe ruen masjid, pokoqn sawah aran masjid, dendeq bae pade girang. Muq siapak pertanyaan mangkin, napi yam ketuan tentang masjid? Laguq piran Bapak Ibu? Bareh. Napi niki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, eleq dalam kitab niki taon tejelasang. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa saq teparan aran masjid seno basen beliau, "Man nawwara masajidallah," sai-sai saq peterang masjid-masjid saq araq. Nah, laguq dendeq tedem niki, lon salaq sim paham. "Man nawwara masajidallah," sai-sai saq peterang masjid-masjidnya Allah, maraq entan masjid pelungguh, pokon masjid saq tekadu bejumat, kance masjid saq tekadu sembayang salat. "Man nawwara masajidallah," sai-sai saq peterang masjid-masjidnya Allah, maraq entan Masjid Jontak, Masjid Monggas, Masjid Sampi Jawa, Masjid Bajur, Masjid Tanaq Malit, Masjid Baga. Napi sim peterangan? Nah, niki yang perlu Bapak Ibu, yang pok saq matur dendeq tedem. Napi sim yaq peterangan Bapak Ibu? Maksud barang siapa yang menerangi masjid-masjidnya Allah, Napi sin tepeterang saq aslin, Bapak Ibu? Binahwi qiraatil Qur'ani. Tiang pelungguh sami genem girang pade bace Qur'an tu leq dalem masjid. Maka dengan saq girang bace Qur'an leq masjid, dengan saq girang berjamaah leq masjid, dengan saq girang kumpul leq masjid, dengan saq girang bermajelis leq masjid, ie kadun tepeterang saq aslin. Lamun sebagian dengan, Bapak Ibu, woi agama, am kembe tie angkaq nu begaq ruen petengen masjid nu tu leq Jonta kenu, am kembe nani, yet petinggang ruen wot nu ni. Solah nape ndeq? Solah, laguq saq maksud aslin, barang siapa yang menerangi masjidnya Allah, napi siq peterangan, Bapak Ibu, perameq masjid niki kadu pegawean-pegawean saq solah. Denden saq tepeterang kadu balon doang, laguq manusie saq pasang balon din wah taek jok. Ah, saq tu kenang ke? Saq tu kenang niki. No. Pade saq maraq isiq saq julu, Bapak Ibu. Solah pade peterang jalan, bagus. Yang kembe sambut Ramadan. Laguq saq paling parahan senu, saq pasang-pasang dilah ndin puase. Nyalaq tape ndeq? Mum petelang modal kance batin, Bapak Ibu. Ya, karing sekali. Sai-sai peterang masjid Allah. Laguq napi siq miaq peterangan, Bapak Ibu? Gaweq pegawean saq solah, girang pade dateng jok masjid, girang pade rameang masjid, lamun jok masjid kadang-kadang ie taoq bace Quran, ie taoq pade sembahyang berjamaah, ie taoq pade pengajian dan sebagainya, ielah maksud asli saq teparan aran peterang masjid. Sehingga, Bapak Ibu, laeq leq zaman Rasulullah, "Innamra'atan sauda'a," araq sopoq dengan nine bereng laeq leq Madinah. Lamun mele gitaq ruen dengan Saudi haq bereng-bereng, Bapak Ibu, ne, takainin ayahanda-ayahanda saq sampun lumbar jok Mekah atau pelungguh-pelungguh saq sampun lumbar jok Mekah. Lamun mengat ruen dengan bereng, ie wah kenen Rasulullah haq bereng laeq leq Madinah nu. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami enggaq doang mung kenyekem tawa pandenen. Mubareh tebekeq em doe, "Allahumma, Allahumma," mu bedempet tem kance dengan bereng, mung enggaq no, kenyeleng ngendih ngene ente. Ya, memang tetun, Bapak Ibu, ie bereng nyeleng, Bapak Ibu. Bereng, nyeleng, mu emben beleq pongkel tinggang. Ha. No, coba. Ya Allah, angkaq tiang ie ampoq ndeq berembe-rembe angen, Bapak Ibu. Dakaq jaq kene-kene bereng, araq berengan siq aku malik. Mbe taoqn, tu leq Saudi. Mbe taoq gobokan, Bapak Ibu, Nigeria aranan. Ya, dengan Ghana senu. Sehingga, Bapak Ibu, bebase Rasulullah niki, "Innamra'atan," araq sopoq dengan nine bereng laeq leq Madinah. Sai aranan dengan nine senu, Bapak Ibu? Umma Mihjanin. Inaq Mihjan aranan. Inaq Mihjan. Kanat taqumu ala tanzifi masjidir Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Saq teparan aran Inaq Mahjan, adeqm saq wikan pelungguh berembe ruen kemulien saq teparan aran mas. Inaq Mahjan seni, Bapak Ibu, enggaq doang peroq gaweq jelo malem, jari tukang persiq Masjid Nabawi laeq leq zaman Rasulullah. Wa hiya kanat taqumu ala tanzifi masjidir Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Inaq Mahjan niki enggaq doang pegaweanan, Bapak Ibu. Demen kelemaq ape poroqn, lalo nyapu toe leq masjid Rasulullah. Bareh demen wah bian-bian, Bapak Ibu, malik nyapu persiapan yaq tekadu untuk kema. Enggaq doang pegaweanan kaye Umi Mahjan niki, Bapak Ibu. Enggaqan. Laguq isiq ikhlasan, Bapak Ibu. Wa zata yaumin kana Rasulu alaihi salatu wassalamu ya'udul amwat. Muq eleq sopoq waktu, Bapak Ibu, Deside Nabi lumbar ziarah araq sopoq dengan mate to eleq Madinah. Ya. Araq sopoq dengan mate to eleq Madinah. Wa yazurul maqabira, laguq saq taon dateng Deside Nabi jok dengan mate seni, wan saq mayit seno tetamaq jok dalem kubur, ie taon hadir Rasulullah. Ie taon hadir. Wajada min bainil kuburi qabran jadida. Muq Deside Nabi, Bapak Ibu, kenyeken saq hadir eleq kubur seno, mun serminangen eleq deket kubur seno araq kubur baru. Araq kubur Baru wiin engkah tetukaq wasilah nuq masin baru tanaqan. Mun napi basen Deside Nabi, "Man sahibu hadzal qabra?" Beketuan Rasulullah, "Eh, sahabat." "Nggih, ya Rasul, nunasang." "Sai jaq epeq kubur ni nuq baru ruen ni?" basen Rasulullah. "Sai epeq kubur seni?" Napi jawaban sahabat? "Faqila ya Rasulullah, innahu qabru Ummi Mihjanin." Oh, kubur seni ialah kubur Inaq Mahjan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fabakar Rasulu alaihi salatu wassalam. Mun langsung Deside Nabi nangis, Bapak Ibu. Ye kembeq, wa sa'ala ashabahu faqalu lahu, "Ya Rasulullah." Faqala lahum, "Lima lam tukhbiruni biwafatiha?" Kamaq kemai angen maran pelungguh, pelungguh seni, basen Nabi sambil senangis. Hangkaq ndeq baraq kentan Umi Mahjan mate. Anjaq ye doang jari sapu masjid. Munani demen mate Umi Mahjan, munani wah tame juk dalem tanaq. Andaikan ndeq beketuan demiaq baraq aku, wahai sahabat, mu hangkaq ndeq cerita baraq kentan Umi Mahjan mate. Lamun kiaq taonan mate Inaq Mahjan seno kan iniq kiaq milu nyalat, iniq kiaq milu betukaq, munani ampun baraq Umi Mahjan saq tetep sapuaq masjid seno, wan saq tame juk dalem tanaq, ie ampun pade baraq ake. Mun napi basen sahabat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? "Ya Rasulullah, oh maraq niki ya Rasul. Laqad matat fi sa'atin syadidatil hararah." Saq taon mate Umi Mahjan seno musim panas benting-enting. Saq taon mate Umi Mahjan kenyeken musim panas benting-enting. Muq ndin mai angen kiaq baraq pelungguh, isiq kanden musim panas benting-enting, adin saq ie taoq pelungguh istirahat, dendeq mesugul laloq ie ampuk ndeq baraq am. Cukup wah aku kance sahabat-sahabat saq lain saq araq eleq deket gubuk seno, ie runguq Umi Mahjan, sengaje ke ndeq baraq pelungguh ya Rasul, isiq kanden ndeq semel muq periak kendah, isiq kanden cuace kenyeken santer isiq panas, ie ampuk ndeq cerita am ya Rasul. No. Mun napi basen ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata minkum ahadun fa akhbiruni bimautihi hatta usalliya alaih, fa inna man sallaitu alaihi fid dunya kanat salati syafa'atan lahu fil akhirah." Eh, gamaq semeton. Lemaq lat lamun araq dengan mate baraq ke nggih, basen Rasul. Adeq saq molah milu nyalat. Adeq saq molah milu nyalat. Ane coba niki bapak-bapak niki. Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Ndin wah ye ipuh abot, ye salat batur. Ni kadang-kadang saq tuq-tuqan, Bapak Ibu, saq tuq-tuqan kene niki. Demenan lalo pungguq awis kance tambah daripada naq lalo sembahyang jenazah. Atau antih mayit, Bapak Ibu, banian yaq pade bepanas-panas tokol antih mayit daripada yaq lalo milu nyalat. Satu kena ti jandara. Nuq rajin niki jaq Bapak Ibu. Ie ampuk saq matur, pade bait contoh eleq Rasulullah. Nabi Muhammad ndin araq bedoen dose. Nabi Muhammad tejamin tame surge. Laguq nie Bapak Ibu sampe mesen, lamun araq dengan mate, baraq adeq saq mauq dateng sembahyang. Sai no Bapak Ibu? Rasulullah. Rasulullah. Mudemin wah maraq niki Bapak Ibu, wa ba'da dzalika nada ala Ummi Mahjanin wa hiya tahtat turabi wa qala laha. Munani Bapak Ibu, wah saq siapang pertanyaan tentang masjid. Ha, terserah atu tiang beketuan bareh. Ha, meni. Munani Rasulullah masih nganjeng tu eleq deket kubur Inaq Mahjan. Muq ie saq bempohn kaye Bapak Ibu Inaq Mahjan seno. Bempohn tu eleq dalem kubur, sai mu nempoh? Rasulullah. Ie iniq ape ndeq? Iniq lawan pelungguh muah tekuih ape ndeq muah? Ndeq muah, ie kembeq ndeq nabi. Laguq lamun Rasulullah, Bapak Ibu, mukjizatnya beliau, denden saq kance dengan saq wah mate, dengan saq kenyeken araq eleq dalem kubur doang taun ngeraos kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ape unin Umi Mahjan saq araq eleq dalem kubur seno, Bapak Ibu? "Assalamu alaika ya Rasulullah." Tejawab isiq Rasul, Bapak Ibu, napi jawaban Rasulullah? "Assalamu alaiki ya Ummi Mahjan." Demen wah maraq niki, "Ayyul a'mali wajadti afdal?" Eh, Inaq Mahjan, ape jaq pegawean saq paling afdal saq mem engat te leq dalem kubur saq paling beleq kance solah ruen pahale nen? Berembe entan tejauq japaq isiq Allah Taala kance malaekat te dalem kubur, wahai Ummi Mahjan? Muq ceritaq baraq, pegawean embe saq paling afdal, ie saq mem dait leq dalem kubur, wahai Ummi Mahjan? Sai ketuan Ummi Mahjan, Bapak Ibu? Rasulullah. Muq napi basen bejawab Ummi Mahjan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? "Wa shamatin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam liyatalaqqal ijabah. Innaha taqulu," oh, ya Rasul, "lam ajid afdala indallah min tandzifil masajid." Saq muk engat ruen hasilen aku leq dalem kubur seni, ya Rasulullah. Ndeq naraq muk dait saq paling solah, saq paling bagus pegawean setelah saq gaweq saq wajib-wajib, ie saq paling solah ruen muk dait pahalen leq dalem kubur, tidak ada yang lain melainkan kelebihan dengan saq genem girang persi. Nah, wan saq mulai bepisi, bareh jaq yak jauq joma, nak kejuk gede. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu, niki tecerita isiq Rasulullah tentang kejadian sopoq dengan nine saq enggaq doang poroqn yaq persiq Masjid Nabawi. Muq tibe-tibe mate, laguq Rasulullah ndeqn care tebaraq entan Ummi Mahjan seno wan saq mate. Mun lumbar ziarah jok kubur Inaq Mahjan, muq ie ampun ngeraos Rasulullah kance Inaq Mahjan saq kenyeken araq leq dalem kubur, napi unin beketuan Rasulullah, "Wahai Inaq Mahjan, ape ruen pegawean saq paling afdol, saq paling mum dait leq dalem kubur?" Napi jawaban Ummi Mahjan, Bapak Ibu? "Lam ajid afdala indallahi min tandzifil masajid." Ndeq naraq bae pegawean saq paling solah saq muk dait leq dalem kubur setelah saq gaweq saq wajib-wajib, melainkan entak saq persiq masjid piran, ie wah paling hebatan. Ie paling hebatan. "Innallaha tabaraka wa ta'ala bana laha baitan fil jannati." Mudemin wah selesai beruni kene meno Umi Mahjan seno, Bapak Ibu. Laguq aneh. Mohon maaf, Bapak Ibu. Saq teparan aran merebot niki mohon maaf. Maaf, Bapak Ibu. Anuq sulit, Bapak Ibu. Maaf, anuq sulit. Lamun pelungguh, Bapak Ibu, lamun care mangkin niki, merebot niki asal katanya marbut. Napi kenen marbut? Dengan saq tetaliq. Napi kenen dengan saq tetaliq? Lamun dengan wah tepinaq jari merebot, saq mule kuni jati tetu-tetu merebot seno, ndeqn kanggo gaweq pegawean lain. Laguq pelungguh saq jari masyarakat mungkin harus ngerti. Dendeqn saq merebot seno mum taliq leq masjid, laguq anuq satak sebulan, muq berembe tandaq mangan batur. Aneh. Ngerti ne niki? Melem engat merebot seno entak, Bapak Ibu, ngebang lime kali sejelo semalem, mersiq ngepel, nyapu, persiq ruen semenoq, persiq ruen semeneq. Mohon maaf, Bapak Ibu, ndeq nape ndeq kanggo merebot seno tegaji, kanggon bait gajin isiq merebot, Bapak Ibu. Yang penting ndin wah ie yan pinaq jari nomor sekeq. Laguq hayat tao paham, ite saq jari masyarakat. Lamun mele gitaq engat merebot seno aktif 24 jam, te leq masjid, ndeqn lalo ngawis, ndeqn lalo meroyek, demen wah dateng waktu, mun demak emik, Bapak Ibu, pelungguh harus paham. Aran jaq dengan bedoen senine, terus aran jaq dengan bedoen anak. Niki jaq periake kadang-kadang, Bapak Ibu, periake kaye. Satu bale te kenang ke. Angkaq uiq nyenger merebot mungkahan. Ye kembeq ndeqn tahan isiq pelungguh-pelungguh muni kene. Ya Allah, sekediq-kediqan merebot teboyaq, sekediq-kediq merebot. Yan penyalaq-nyalaq kipas masih, Bapak Ibu, serning ha beruni kene, mbe jaq lain merebot senun. Mum tao penyalaq-penyalaq ngediq ite. Ha, ngerti ndeq, Bu? Ya, mohon maaf, ye wah siq nyenger tiang tu bale. Ya. Ni Bapak Ibu. Dilah nyale, wah jale hai leq julu. Muq araq karing due ndeqman nyale balon. Muq serning taq bempuh kadu speaker. Mbe jaq lain merebot, nuah peporoq. Ya Allah. Selame pelungguh tao leceq, lecokang edim, ham kembe lalo ribut-ribut. Tetu nape ndeq? Sai hamuk takutang? Pelungguh-lungguh ni. Mu araq ruen Bapak Ibu kelepuk araq senggem. Ape jaq puruqen merebot seno? Ya Allah. Kecuali Bapak Ibu, kecuali lamun mampu tiang pelungguh sami maraq niki leq Jogokariyan, leq Yogyakarta. Terus niki Masjid Jami saq araq niki leq Jawe. Tiang wah kecekan Bapak Ibu, muk ketuanan. Merebot seno Bapak Ibu, enggaq doang tao noleq lamun ndeq naraq mun gaweq. Bareh 2 jam sendeqman dateng waktu wan saq araq to masjid. Bareh demin wah selese sembahyang subuh, mersiq, ngepel, jeding tepersiq, lante tepersiq, teras tepersiq, undak-undak tepersiq. Ndin wah bilin masjid, Bapak Ibu. Laguq irup pen tejamin isiq masyarakat. Tunas, maaf Ibu nggih. Lamun hak meno kemeleq em keq kene engke. Anu no kene Pak, Pak. Berapa dikasih gaji di sini 1 bulan? Nuni ketua anak tun. Saya dikasih 5.300.000 1 bulan. 5.300.000 sebulan. No, 5.300.000. Wajar naq momot leq masjid ape ndeq? Wajar. Lamun imam pire siq tegaji Bapak Ibu? 10 jute siq tegaji imam. Laguq meno Bapak Ibu, ndin wah juk mbe-mbe Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nie doang teboking jari imam. Anu kanggo ape ndeq? Kanggon Bapak Ibu. Laguq ite leq Lombok kadang-kadang ndin sesuai kemeleq maraq entat engat dengan. Mele gitaq merebot seno 24 jam. Laguq dengan saq jari merebot Bapak Ibu, bedoen senine, bedoen anak, bedoen anyaman. Lamun maq engat, mele suruq engat ruen anyaman tejual. Pire siq menime merebot? Nah, ngerti ndeq niki? Ya, mohon maaf Bapak Ibu. Laguq lamun ndeq mele maraq meno, adet saq pade bareng-bareng. Tiang jaq ie wah isiq tu bale Bapak Ibu. Ya Allah, kaye merebot. Muk tunah nampuq merebot seno mangkin. Tunahan Bapak Ibu. Sai mangkin muk amuk hak toaq-toaq seno. Pinan tiaq merebot anu anak tuan. Ndeq kemas sepinaq-pinaq merebot. Dakaq meno muk pinaq merebot. Kogi-togi temu nike ne. Sampai mangkin Bapak Ibu ndeq mele pinaq angen merebot. Ya Allah. 500 siq begaji Bapak Ibu. Laguq ndeq semel hak gencer laloqn. Isiq kanden ndin sesuai saq mutebe ngan maraq saq ian gaweq Bapak Ibu. Karpet pire Bapak Ibu, sepilo-pilon. Ndeqman malik tepakum, ndeqman malik telekut, ndeqman malik tesapu, ndeqman malik teperiksaq semenoq-semeneq. Anu berat jari dengan merebot, lamun taq mule tetu-tetu mele bedoe merebot tetu. Laguq tiang pelungguh sami harus pade paham. Ngerti misi atur niki? Hah? Eleq kata-kata harus paham niki ngerti ndeq? Anu ngerti engko sing anu karing naq ngebang doang. Ndeq meno Bapak Ibu. Maka para hadirin, nikilah ruen kemuliaan dengan-dengan saq tao pade bagi waktu adin saq mbentan ndeq lupaq laloq kance mas. Namuq maraq niki Bapak Ibu, wah saq siapa niki hasil orek-orekan kah? Araq due mangkin. Adem saq ndeq bingung bengaq kene engke. Muq laun memparan doang diriq im salaq. Napi niki Bapak Ibu? Aran jaq araq jamaah niki beketuan, embeh ente taoq bale nete. Masalah napi niki? Tetu nape ndeq? Lamun ndeq sembahyang eleq masjid, ndeqne sah sembahyang, kata. Araq dengan beketuan niki. Ha. Ndeq tedem nggih. Apakah tetu nape ndeq? Lamun te ndeq sembahyang eleq masjid, muq bale tom sembahyang, maka ndeqne sah sembahyang, kata. Nah, ndeq tedem Ibu. Meni jawaban. Due hadis yaq sugulang. Saq pertame, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah jariang tanaq seni juk aku kance umat, basen Rasulullah, selapuqn seno adalah masjid doang. Tanaq seni teciptaang isiq Allah, juk aku kance umat, Selapuq-lapuqn seni adalah masjid. Napi kenen selapuqn adalah masjid? Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathus shalah falyusalli. Maka apabila araq umat, mbe-mbe jaq taoq pade dait waktu sembahyang, kanggo pade sembahyang leq taoq-taoq seno, ndeq nape harus leq, no. Ie kenen masjid seno, Bapak Ibu, pokon segala sesuatu saq tetauq jari taoq sembahyang, muq ie taoq pinaqan jari taoq sujud. Berarti lamun taq sembahyang leq bangket, kanggo nape ndeq? Dendeq takut bejawab, Ibu. Kanggo sembahyang leq bangket ape ndeq? Kanggo sembahyang leq peken ape ndeq? Kanggo sembahyang leq sekolahan ape ndeq? Berarti tiang pelungguh sami lamun maq beruni kene, lamun ndeq sembahyang leq masjid, maka ndin sah sembahyang. Mohon maaf, Bapak Ibu, bongol niki. Ye kembeq gawe kene bongol, Bapak Ibu? Eleq dalem hadis seno araq due ilmu, araq teparan aran takhrijul hadis. Berembe care makneang hadis lamun bedoe makne saq umum. Contoh, Bapak Ibu, inget. Dendeq tedem kenang kene. Yang tutuq niki wah jam 5. Meni kenang ke. Lamun araq dengan berucap beruni kene, dengan-dengan saq sembahyang eleq balen, dengan-dengan saq sembahyang ndeqn eleq masjid, maka sembahyangan seno tidak sah. Ndaq bener itu, Bapak Ibu. Ndaq bener niki. Sekali lagi, ndaq bener niki, Bapak Ibu. Tiang angkaq nggih, mangkin juluq ndeqman tutuq. Nggih, antih juluq ndeqman tutuq. Meno napi kenen Rasulullah saq beruni kene, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." Maka tidak ada solat bagi dengan saq betetangge kance masjid kecuali lamun gaweq eleq, oh, ndeq nape ndeq sah kenen niki, Bapak Ibu. Sai-sai saq betetangge rapet kance masjid, muq ndeq pade taek sembahyang jok masjid, ndeq nape bermakne ndeq sah, cume kurang sempurne sembahyang pelungguh. Lamun pelungguh jari tetangge masjid, muq tiang pelungguh sami taom sembahyang to eleq balem, ndeq nape ndeq sah, cume ndeqn sempurne. Piran ampun ye iniq sempurne? Lamun pelungguh saq betetangge rapet kance masjid, ye ampun iniq sempurne lamun gaweq sembahyang seno eleq, berarti sah nape ndeq? Sahan, cume kurang. Nah, engkah beruni kene ndeq sah, Bapak Ibu. Ya Allah, lamun tiaq beruni kene ndeq sah harus taq sembahyang eleq masjid. Ya Allah, mu berembeqn laun karing yaq bih waktu, mu mance taq paleq masjid, Bapak Ibu, mu borong taq sembahyang. Maka enget atur niki, Bapak Ibu, enget atur niki, Bapak para hadirin. Ndeq nape dengan saq demen sembahyang to eleq balen seno muq ndeqn sah sembahyang. Ndeq nape meno, sah sembahyang tiang pelungguh saq bertetangge kance masjid, dakaq jaq tetu sah, laguq ie ampun iniq sempurne ruen pahalen seno, lamun pade laksane gaweq sembahyang seno eleq masjid. Ande maq gaweq to eleq bale, kanggo nape ndeq? Kanggo, laguq ndeqn sempurne. Berarti engkah beruni kene ndeq sah. Lamun kene ndeq sah, otomatis kan ngadaq jarin, Bapak Ibu. Ngerti ndeq niki? Napi maksud Rasulullah, Bapak Ibu? Dakaq jaq baraq tiang pelungguh sami kene anuq mangkin. Kurang sempurne sembahyang, kanggo sembahyang selain to eleq taoq masjid, kanggo sembahyang to eleq bangket, kanggo sembahyang eleq osoq, kanggo sembahyang eleq gudang, kanggo sembahyang to eleq eler, tetun kanggo, tetun. Tetun kang, laguq dendeq pade telang laloq yaq pade sembahyang to eleq masjid. Dakaq jaq tetu kanggo sembahyang eleq taoq-taoq saq lain seno, laguq dendeq pade lupaq laloq eleq sekeq taoq saq paling mulien saq teparan aran masjid. Nah, ngerti ndeq niki? Kene atur kape ndeq? Nah, ndeq kene ndeq sah, Bapak Ibu, tiang jaq muq taon dalil. Ndeq nape ndeq sah, cume kurang sempurne. Ie ampun ye iniq sempurne sembahyang pelungguh saq rapet-rapet kance masjid seni, lamun yaq gaweq eleq masjid. Sah nape ndeq? Sahan. Napi atur karing sekali? Kanggo pade sembahyang to eleq kantor dese. Kanggo pade sembahyang to eleq bawaq pelepe. Kanggo pade sembahyang to eleq atas truk. Kanggo pade sembahyang to eleq gudang. Kanggo pade sembahyang to eleq bengkel, dakaq jaq tetu tekanggoang sembahyang eleq taoq-taoq saq muq sebut baruq seno, laguq dendeq lupaq laloq eleq sekeq taoq saq paling solahan saq teparan aran masjid. Ngerti ndeq niki? Berarti sah jari napa ndeq? No, Bapak Ibu. Jelas niki, Ari. Ijan. Ha. Pak Kadus, kena uning keni. Ha, pelungguh mbe tem sembahyang asar baruq. Kantor. Ha, ndine sah sembahyang. Nggih, dendeq kene ndeq sah. Esahan doang, isiq kanden selapuq tanaq-tanaq seni, ie toq hebat Nabi Muhammad kance umat, tejariang selapuq tanaq-tanaq seni, ie kanggo doang pade gaweq sembahyang eleq tanaq-tanaq seno, illal maqbarata wal hammam, kecuali saq kurang bagus taoq pade laksana gaweq sembahyang saq araq sujudn seno, lamun pade gaweq sembahyang eleq kubur kance eleq jeding. Oh, lamun to kubur, Bapak Ibu, lamun sembahyang araq sujud jaq kurang bagus. Laguq lamun sembahyang jenazah kanggo napa ndeq? Kanggo. Solah napa ndeq? Solahan. Ie kembeq? Isiq kanden sembahyang jenazah seno ndeqn bedoe sujud. Laguq lamun sembahyang saq araq sujud, solahan tegaweq to eleq kubur apa ndeq? Ndeqn solah, serian sugul juluq pite boyaq taoq saq lain. Sembahyang apa yam gaweq tu? Sembahyang Zohor unin, biton sembahyang to eleq kubur. Kanggo napa ndeq? Kanggo, laguq solahan dendeq. Ie haq tekene hukum makruh. Napi hukumen? Makruh. Lamun sembahyang jenazah kanggo napa ndeq? Kanggo, Bapak Ibu. Ie kembeq? Ndeqn araq sujud ten. Wah mengat dengan sembahyang jenazah to eleq kubur. Kereng napa ndeq? Kereng. Sai girang? Tuan Guru. Lamun aku jaq, niku ah. Siq kanden kembeq, langsung doang uleq. Ya. Nah, wah, ngerti de mangkin nggih pemahaman pelungguh tentang sah dan tidaknya solat, ndeq nape harus te eleq masjid doang. Muq ande tiaq ndeq taoq sembahyang eleq masjid, muq sembahyang ndeqn sah, lalu di mana Rahman Rahimnya Allah? Kanggo pade sembahyang mbe-mbe taoqn. Yang penting tiang pelungguh sami dendeq pade lupaq sekeq taoq saq paling abdol saq teparan aran mas, dakaq jaq tetu tekanggoang selain to eleq mas. Saq taon temakruhang seno, Bapak Ibu, saq pertame to eleq deket bak sampah, makruh sembahyang leq deket bak sampah. Terus saq kedue, makruh sembahyang lamun andang jeding atau to eleq dalem jeding, makruh, Bapak Ibu. Makruh, ndeq nape ndeq sah, makruh, Bapak Ibu, sembahyang to dalem jeding. Laguq araq eleq sekitar-kitar niki taoqn, Bapak Ibu, jari TKW. Ie begawean to eleq Korea. Mbeh ente toq balik ente, nuq nine. Pokokn leq kecamatan mbeh ente, pokokn dulur-dulur haq tutu wah. Ie haq ngoeq, ape hukum sembahyang to leq dalem jeding? Lasingan, lamun kiaq ndeq sembahyang to dalem jeding, ndeq tebeng bareh sembahyang isiq majikan, kan. Maka ape nik jawaban? Kanggo, muq ndeq ente hukumang makruh, kembeq darurat to nik kene. Dakaq jaq to leq sepiteng, kloset tenu tem sembahyang masih kanggo no nik. Kanggo, Bapak Ibu, dalem kondisi saq maraq baruq, lamun naq sembahyang to duah yang tegetek isiq bos atau majikan, maka to leq dalem jeding tam Allahu Akbar unin. Ruen kancut bos maraq to, soptek bos maraq to, adeqn wah. Kanggo napa ndeq? Kanggo. Kenapa? Li ajlid darurati, karena dalam keadaan aneh. Berembe saq tiunan? Selesai niki. Apa masalah masjid? Ha? Apa endah? Ai, lupaan. Ye kembeq isiq kanden saq puase, Bapak Ibu. Nggih. Ya. Wah. Paham masalah masjid, Ibu? Berarti ande maq sembahyang to leq bale, sah sembahyang apa ndeq? Laguq nu berapet tem kaji masjid? Oh, cuma kurang piran ampun ini sempurna sembahyang pelungguh saq rapet kance masjid? Lamun yaq gaweq ento leq masjid saq kance pade rapet. No. Wah, Ibu? Mbe ape handeq mano? Oh, ini pokokne sorong-sorong doang. Ya, Bapak Ibu. Iya, telang pakem men badeq niki nggih. Nah, tunas, araq masalah leq masjid. Nah, napi bede dengan saq junub kance dengan saq haid? Lamun dengan haid, kanggo lite-lite juk masjid ape ndeq? Kanggo nape ndeq? Lamun dengan junub, kanggo nape ndeq? Nah, angkaq maq balik kan. Be, Ibu, niki andang. Lemaq. Lamun jauq pesajiq bulan Maulid, muq kenyeke head. Mu dendeq takut-takut tame juk masjid, tame bae. Laguq pokok muaq teguq entam pade sompel mun ndeq naraq yang netek ndeng kembe-kembe. Karing sekali. Lamun kenyeke pade head, mu ande miaq jauq bandeanem juk masjid, maka kanggon dengan head seno tame juk masjid ape ndeq? Kanggon, Bapak Ibu, dengan syarat, dengan syarat. Pacuan tam pade lim menoq-menoq meno, mbentan aden saq ndeq netek. Kan ie basen ulama eleq dalam fikih, ie ampun ndeq tekanggoang dengan head seno, in khafat talwithahu, lamun khawatir yaq teriq daraqan. Laguq lamun maq ndeq khawatir, berarti kanggon ape ndeq? Kanggon. Ie taoq biden lamun dengan dalam keadaan head, kanggon tame juk dalam masjid. Beden kance dengan junub. Lamun dengan junub, Bapak, ampure maap, yang nine atau yang dengan mame, Bapak Ibu, ndem kanggo cego-cego to masjid. Anu tame nono aku anu mik kena seberaq doang ni. Laguq lamun ndeqman mandi, haram hukuman, Bapak Ibu. Ie kembeq gawe ndeq tekanggoang sama sekali lamun dengan junub, isiq kanden lamun dengan junub seno masih naraq waktu niaq langsung mandi. Laguq lamun dengan head, ndeq niaq tao mandi suci lamun ndeqman tetes. Ngerti ndeq? Ie ampun tekanggoang dengan head seno tame juk dalam masjid, pokon saq ndeq khawatir araq netek daraqan. Selame ndeq netek daraqan, ndeq kembe-kembe tiang pelungguh sami araq yang bait to eleq dalam masjid, sogol tame masih ndeq kembe-kembe, pokok ndeq khawatir araq netek, ie kembeq gawen tekanggoang lamun dengan head, isiq kanden dengan head eno ndeq tao mandi langsung piran yaq mandi, kecuali lamun wah te beden kance dengan junub. Laguq lamun dengan junub seno, Bapak Ibu, demen engkah junub, baun mandi langsung ape ndeq? Mu tebem araq waktu mandi langsung, mu angkaq mele nyeregeh-regeh tame juk masjid, haram hukum lamun ndeqman mandi. Ngerti ndeq niki? Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Terakhir, Ibu, terakhir. Terakhir. Muk jauq anak niki. Nggih. Muk pelungguh niki wah mesaq baleq ape ndeqman? Hadir-hadir niki wah baleq ape ndeqman? Nah, baleq nggih. Nah. Adeq mesaq ndeq khawatir kenang ke. Meni kenang ke, Bapak Ibu. Napi jaq hukuman mangkin aku saq bedoe engkuduq, bedoe engkuduq, muq bekinturan kance kanak nine saq masih kodeq, atao dengan nine haq wah beleq toaq, ie bedoe uduq, bekinturan kance kanak kodeq mame saq ndeqman besunat. Mai. Coba Ibu berembe niki. Angkaq dendeq tedem nggih. Ha, yakin wah, selesai niki jaq uleq terus Ibu. Lamun araq kanak mame ndeqman besunat, muq ie kance bekinturan pelungguh saq wah dalam keadaan uduq, mohon maap. Ndeq nape selame-lamen kanak mame saq ndeqman besunat seno ande tekintur nyembatalang uduq, ndeq. Laguq berembe ruen kriterian, Bapak Ibu? Telu. Niki jaq ndeq yaq kadu hemenoq-hemenoq, laguq yaq kadu umur niki. Yaq kadu umur. Niki dari segi nyembatalang uduq atao ndeq. Lamun kanak seno wah tergolong mumayyiz, unin teparan. Napi? Mumayyiz. Mbe ukuran umur mumayyiz, Bapak Ibu? 7 taun juk atas. Pire? 7 taun juk atas. Kance 5 taun juk bawaq. 7 juk atas, kance 5 juk bawaq. Lamun 7 juk atas umuran kanak seno, Bapak Ibu, yan uwah atao ndeq uwah besunat, maka lamun kintur ndeq kadu pelapis, maka batal uduqm. Batal uduqm. Pire ukuran, Bapak Ibu? 7 juk atas. Niki tergantung daripada urup unin teparan, Bapak Ibu, kebiasaan tiang pelungguh. Ie kembeq gawen 7, mulai leq 7 juk atas niki, lamun kintur nyembatalang uduq, isiq kanden, kanak saq wah berumur 7 taun seno, wan saq mulai nimbulang sahwat, ande naq tegitaq. Ie alasanan. Ande tiaq gitaq dendeq haq dengan mame. Dengan nine doang, Bapak Ibu, lamun wah 7 taun muq pacun berjap seno ngoin agama. Iniq naksir-naksir, tetu napa ndeq? Tetu, berarti lamun iniq naksir berarti wah menimbulkan syahwat apa ndeqman? Wah, nah lamun wah menimbulkan syahwat, maka tiang pelungguh sami ande maq bekinturan kance nie yang bukan muhrim, mun ndeq kadu lapis, maka batal uduq dari kita menggunakan konsep saq teparan aran umur. Noh. Laguq Bapak Ibu, lamun kanak saq mungkin terus seno 5 taun umuran, jok bawaq. Mbe kene 5 taun umuran jok bawaq? 5, 4, 3, 2, sekeq, apalagi naq 0. Nah, 5 taun jok bawaq, muq ie mom kapung, muq ie kancem besalam, muq ie mom kentur. Mohon maaf Bapak Ibu, lamun kanak berumur 5 taun jok bawaq niki bukan tergolong menimbulkan syahwat, sehingga sebagian ulama pekih, lamun kanak umur 5 taun kance jok bawaq 5 taun, ande maq bekinturan, ndeq batal uduq. Bapak Ibu, pire saq nyembatalang uduq? Pituq jok atas. Saq ndeq nyembatalang uduq pire? Lime jok bawaq. Berarti karing pire ndeqman kendaitan? Karing sekeq. Pire taun? 6. No. Baruq pituq jok atas, otomatis wah saq jelas batal uduq teh. Lamun lime jok bawaq, otomatis ndeqn batal. Muq berembe nani lamun kanak no berumur 6 taun? Nah, kendeqman niki. Lamun 6 taun niki, Bapak Ibu, yujadul ikhtilafu bainal ulama, terjadi perbedaan pendapat antara para ulama. Araq saq bebase ulama kene batal uduq lamun kentur kanak saq berumur 6 taun, araq bebase ndeqn batal uduq lamun kentur kanak saq berumur 6 taun. Muq mbe yat bait berhati-hati tiang pelungguh. Aneh lamun wah kentur kanak haq Bapak Ibu umur 6 taun, maka paling solahan seno adeqm saq pade pebaruq uduq. Ngerti ndeq niki? Nah, dari segi saq nyembatalang kance saq ndeq nyembatalang. Muq mangkin Bapak Ibu, tutuq niki serius. Tutuq, ngando tanah ke keni. Niki Bapak Ibu, berapa tahun umurnya, Kak? Berapa tahun umurnya? Kakak. No. Ande maq bekinturan kance niki Bapak Ibu, batal uduq maq pendeq? 11 taun umuran. Ha. Batal uduq maq pendeq? Batalan Bapak Ibu, karena itu sudah tergolong manusia yang bisa menimbulkan syahwat. Kance wah 7 taun jok atas, pire lain atas? 11, Ibu. Maka mun pelungguh niki laun naq mele besalam-salam kance hani, muq araq uduq, engkah kendeq ulang uduq, batal uduq pelungguh. No. Tiang ndeq kenal umur laguq ni pire taun? 11 ni. Nggih. Ya. 11 tahun ya, Kak, ya? 11 tahun jalan atau 11 tahun pas? Oh, 11 tahun pas. Ha, aku iye wah rue niki, Bu, ya Allah. Solah nanak seni, Bu. Hayaq mele pebasaq sie, nah. Laguq niki jaq, ndeq naq bedose laloq tejauq siq amaqan niki, ye kembeq. Wah yakin pelungguh, wah anak pelungguh, wah laguq lamun haq to, haq nomor 2, nomor 3 no Bapak Ibu iniq teketuan. Hai peq bije niki ketersinggung kadang-kadang. Ye kembeq isiq kande saq nomor 4 kance nomor 5 no, no poteq. Anu poteq Bapak Ibu. Ndeq naraq rue naq mirip kance aku, ndeq naraq rue naq mirip kance inaqan. Ye ampun saq pade beketuan. Niki sai peq, lamok dende jaq anak kekeno. Ya, wah. Nah niki Ibu nggih. Cuma enggaq jari masalah mangkin pelungguh. Enggaq jari masalah pelungguh. Masalah kanak mame saq uwah tesunat kance saq ndeqman. Ndeqn masalah neleq uduq niki jaq Bapak Ibu. Eleq masalah sah atau ndeq sembahyang lamun tiang pelungguh sami tekentur isiq kanak saq ndeqman besunat. Meh niki andang. Lamun araq kanak mame ndeqman besunat inaq, to eleq dalem hemenoq neno, ye masih naraq najisen. Eleq ape bahase pelungguh? Mun ndeqman tejilek seno. Ha, mun tesunat kan Bapak Ibu tejilek kan juluq kan. Nah, eleq poton ha bawaq helm seno Bapak Ibu, ye taon mondok saq teparan aran najis. Ye ampun, lamun bai-bain pelungguh saq lampaq-lampaq. Muq ndeqman besunat, muq mum jauq jok masjid, hati-hati pelungguh Bapak Ibu. Mbe keneq hati-hati, lamun taek jok toaq pelungguh, kenyeke milu sujud, milu taek, oi, mun jauq doang sampai nganjeng, maka mohon maaf, Bapak Ibu, batal sembahyang. Ye kembe, isiq kanden saq nempel eleq awakem seno araq najis, najis saq tejauq isiq sai? Saq tejauq isiq kanak saq baruq ndeqman besunat. Niki lamun nempel. Napi kene nempel? Momot, tokol, atau ngeregoq dan sebagainya. Laguq lamun naq sekedar papuq oleq, papuq oleq, ngene. Lah, lamun meni-meni ntan jaq ndeqen batal, Ibu. Saq ngeregoq momot eno, ye saq nyembatalang. Lamun teregoq isiq kanak saq ndeqman besunat. Atau dakaq jauq besunat, Bapak Ibu. Atau dakaq jauq besunat mangkin. Laguq tiang pelungguh sami mun pasangan ngan pempes pade kenen, Bapak Ibu. Kecuali lamun pempes saq mun pasangan ngan seno, baru mu sendeqman sembahyang, wah meceken. Oh, ndeqman nai meneq unin. Laguq pempes saq leq oneq kelemaq sampai zohor. Mun jauqn sembahyang jok masjid. Mun kangen laloq, tumben neq bedoe bayi mame. Woi, neq gamaq mun bentek kendoang jok masjid. Mun ye saq demem tahiyat pelungguh, at-tahiyatul. Muti taun tokol. Berembe hukum sembahyang, kenaq nape ndeqn kenaq? Ndeqn kenaq, Bapak Ibu, siq kanden kembe, semake pade jauq najis, najis saq araq eleq mbe, najis saq araq eleq pempes saq mun kadu isiq bayi. Maka lamun mele ndeq khawatir kenyekem saq pade pepempesen, sendeqman takbir seno, periksaan juluq. Selesai niki. Ha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Maka Bapak Ibu, hah? Hak belum. Oh, nggih. Bekinturan kance kanak saq ndeqman besunat. Nggih. Tiang. Uduq mun ketuan niki atau sembahyang? Oh, dua-dua. Lamun bekinturan, tiang pelungguh sami kance kanak saq ndeqman besunat, bekinturan. Bekinturan. Tao bedeang bekinturan kance beregoq? Lamun beregoq seno ye taek, lamun bekinturan seno ye bekambes. Lamun sekedar bekambes, ndeq batal sembahyang. Laguq lamun uduqn berembe, tergantung kanak saq ndeqman tesunat saq baruq seno pire taun umurn. Nggih. Lamun masalah bekinturan dari segi uduq, niki jaq ndeqn ribet, Bapak Ibu. Pokok pahami taun saq baruq. Yan uwah atau ndeq uwah besunat, laguq lamun kanak seno, Bapak Ibu, sudah berumur 7 taun jok atas, maka apabila miaq kintur, batal uduq te. Ngerti niki? Laguq lamun kanak seno 5 taun jok bawaq, demen umur seminggu tesunat, Bapak Ibu, kenaraan mangkin. Demen umur seminggu tesunat atau sampai 5 bulan ndeqman tesunat. Mu ande maq bekinturan kance kanak saq berumur 5 taun seno, Bapak Ibu, mu ndeqman besunat, batal uduq mape ndeq? Tunas niki pire taun umurn bayi niki? 3 taun. Mu pelungguh mangkin, ndeq-ndeq nah toaq-toaq niki silaq boyang dedare-dedare ni, mbe taun laguq. Oh, kaye. Ha. Nggih, ngabuburit nggih. Insyaallah lat. Atau tekintur nani saq niki bekinturan, mun regoq nani siq Ibu Kades ande nu taun pan. No. Mengkintur nani. Kire-kire pelungguh Bu Kades uwah muduq, mu bekinturan kance saq 3 taun niki, uwah saq besunat ape ndeqman? Ande naq ndeqman besunat, bayi niki saq 3 taun niki. Mu memumbaqan siq pelungguh Bu Kades, batal uduq mape ndeq? Ndeq, siq kanden kembe, isiq kanden kanak saq ukuran maraq niki. Coba bae silaq ketuan, ini timbul syahwat, tem timbul gitaan. Ha. Tunas julu sasunan. Berarti lamun ndeqman besunat saq 3 taun seni, ande maq kintur siq pelungguh saq wah uduq, batal uduq mape ndeq? Ndeq. Laguq lamun dengan ndeqman besunat, Bapak Ibu, umur seno 6 taun atau 7 taun jok atas, maka nyembatalang uduq. Lamun kinturan 7 taun, maka ndeq terhitung, Bapak Ibu, uwah atau ndeq besunat seno, yang penting dihitung kapan anak itu bisa menimbulkan syahwat ketika dilihat. Ya, laguq berembe entan tepemodo ke siq ulama, kadu rumus saq baruq. Lime, enem, pituq. Lamun pituq juk atas, wah total, batal uduq. Lamun 5 taun juk bawaq dakaq jaq ndeqman besunat, ande mawah uduq ndeq batal uduq. Laguq lamun 6 taun, paling solahan ande miaq bekinturan kance dengan saq berumur 6 taun, ande mawah uduq paling solahan uduq malik. Selesai sasinan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Muq tiang, Bapak Ibu, tunas ampure, agung-agung sinampure, tunas maaf, beribu maaf. Muq Senen niki ye engkahaq tiang, Ibu. Muq tunas maaf, Senen saq muriq ndeq mauq. Nggih. Karena tiang tahaddus bi nikmatillah sudah berada nuzulul Quran di Manggalewa Dompu, Bapak Ibu. Nggih. Ya Allah, ndeq taun aku ni, wah, jaq becerite juk niki. Lah singan saq taun ngundang, Bapak Ibu, Sawal saq taun julu taun ngundang. Muyat kene ndeq mauq, ape alasan tah? Bulan Sawal taun julu taun ngundang. Kecuali lamun naq ngundang wiq-wiq jaq araq alasan kaq tolaqan. Niki bulan Sawal, ya Allah, oneng nggih. Laguq nggih, otomatis jelo Senen saq yaq dateng ndeq yaq mauq pade isiqin sampai tanggal 25, ya. Nggih, oleh sebab itu, nggih, sekire engke aru uleq lemaq jaq masih araq jadwal Senen kire-kire, ya kisiqin malik. Oh, nggih. Napi saq basen takmir masjid, mudah-mudahan pelungguh niki tican sehat wal afiat, mudah-mudahan tican belo umur saq barokah, mudah-mudahan tican tao jagaq ruen perilaku akhlak selama bulan suci Ramadan, adeq saq tao tejagaq isiq Allah sampai taun-taun yang akan datang. Semenuan juaq, sekali lagi tunas bacaan suratul Fatihah, tidak henti-hentinya tiang memohonkan pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah membantu kami untuk pengadaan daripada sepandek niki. Alhamdulillah, sampun terkumpul kurang lebih 2 jutaan ke atas yang khusus dari jamaah-jamaah saq araq eleq niki. Maka saq milu berandil dalam pengadaan sepandek untuk pembangunan asrama santri saq araq niki leq bale, tunas ampure entak saq songel laloq, Bapak Ibu, nggih. Ampure maaf niki tumben-tumben, insyaallah ndeq malik. Laguq lemaq lamun araq, yaq malik. Nggih. Laguq nggih, mudah-mudahan ie jalan tiang pelungguh sami yaq tican lancar berkah ruan usahe kance rezeki pelungguh. Sekali lagi, mudah-mudahan pelungguh-pelungguh saq milu berandil niki leq yayasan saq araq niki leq bale, mudah-mudahan ie salah sopoq sebab tiang pelungguh sami yaq tican kebarokahan dunie kance kebarokahan akhirat. Keluarge-keluarge saq mempade niatang jalan amal niki saq wah bejulu meninggal dunie, mudah-mudahan ie salah sopoq sebab almarhum almarhumah niki tican taoq takaq saq solah leq dalam kubur, dan Allah jadikan kuburnya menjadi taman dari taman syurganya Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi barakati asraril.